Bentornati in diretta da Tolmezzo, l'avevo annunciato prima, è arrivata Daria qui a Tolmezzo da Friuli Doc, è corsa subito qua in piazza 20 Settembre per parlare di Maman, la nostra trasmissione di Telefriuli dedicata ai bambini in lenghe furlane. E poi tu qui oggi creerai dei laboratori ad hoc, giusto Daria? E je la tierce edizion de Fieste dal Miluç di Tumieç che l'Agjenzie Regjonâl pe Lenghe Furlane, ARLeF, e à il so spazi par podê promovi la lenghe furlane e, come par solit, ai fruts. O ai ogni an preparât un progjet diferent, chest an il progjet al è dedicât a un simbul impuartant de Cjargne che si clame il Gugjet. O mostrarìn une pontade che le vevin propit dedicade di pueste al Gugjet e o fasarìn un laboratori, i fruts a fasaran un lavorut insiemi cun me o ancje cul jutori dai grancj, li che a puartaran a cjase une mini sorprese. E naturalmente è tutto un modo anche per promuovere il lavoro che Daria fa per Telefriuli, per l'ARLeF e soprattutto lanciare la nuova edizione di Maman. Sì, ebbene sì, parlo un po' in italiano, un po' in friulano. Il 6 ottobre alle 6:30, ma io dico sempre 6:25 per lasciare il tempo anche di prepararsi davanti alla televisione e sedersi sul divano, inizia la ottava stagione di Maman. E vi aspetto, ci saranno tante novità, tante rubriche nuove e niente. E quindi è solo da scoprire, da sintonizzarsi su Telefriuli, anche perché adesso vanno comunque in onda le repliche, perché io le vedo, soprattutto il tuo gattino, vedo sempre che non parla in friulano, però è sempre lì con te. Sigûr, Vigji al è simpri dapardut. Porto sempre diversi bimbi quassù perché ci tengo a sottolineare che Tolmezzo per me è una città del cuore. 2, 3 anni fa sono entrata in ruolo e il mio primo ruolo è stato proprio a Tolmezzo. Ho fatto 2 anni qua, ho avuto modo anche di conoscere la sportellista della lingua friulana della Carnia e dell'Alto Friuli, che ci ha dato una grande mano per realizzare tutto questo. Ogni anno è sempre presente e collabora con noi. Quindi tu sei insegnante, però poi collabori con Telefriuli e l'ARLeF. Esatto, esatto. Per questi progetti. Esatto. Daria, complimenti, sei pronta per il laboratorio? Sì, sì, sperìn ancje i fruts che sedin in tancj. Alora, Maman, si vedìn. Maman. Ciao, Daria. Maman.